Witajcie akwaryści. Z uwagi na to, że nie jestem nadal na 100% zdrowy, dzisiaj tylko taki mój krótki wstęp, resztę będzie ze starego materiału, który nagrałem już jakiś czas w firmie Hapet. Pewnie wielu z Was pamięta moje wywiady z szefem ówczesnym hurtowni ryb akwariowych Hapet, Damianem. Bardzo ciekawie człowiek opowiada o rybach. Dzisiejszy odcinek będzie taki bardzo pozytywny, wydaje mi się, bo będziemy rozmawiać o tym, jak rozmnażać ryby akwariowe, na co zwracać uwagę, dlaczego nieraz chętniej się rozmnażają, dlaczego nieraz trudniej się rozmnażają i czy w ogóle człowiek, który rozmnaża ryby akwariowe, dopiero jest spełniony, dopiero jest prawdziwym akwarystą. Po krótkim intro zapraszam na film, nie będę już przedłużać. Nie zapomnijcie zostawić komentarz pod filmem. Jak macie jakieś pytania, zawsze na wszystkie komentarze odpowiadam. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na film. Witam wszystkich serdecznie, jesteście na kanale Aquascaping TV. Kolejny odcinek, jest ze mną Damian z firmy Hapet, hurtowni ryb akwariowych. Dzisiaj bardzo taki pozytywny temat. Będziemy się zajmować rozmnażaniem ryb. Słuchaj, pytanie podstawowe. Wiele opinii chodzi po YouTubie i internecie. Czy każdy dobry akwarysta to ten, który jakieś ryby rozmnożył, czy to jest jakiś wykładnik lepszego lub gorszego akwarysty? To takie na początek... W jakiś sposób to wychodzi naturalnie, bo jeśli zapewniamy odpowiednie warunki rybom, to one same się rozmnażają. Nawet czasem nie trzeba specjalnie tutaj się przykładać do tego. Prawidłowo prowadzone akwarium prowadzi do tego, że ryby się same rozmnożą. Tutaj w przypadku bardzo dużej ilości gatunków wystarczy, że spełniły podstawowe potrzeby ryby i spontanicznie się dojdzie do tarła i zawsze tam w gęsto zarośniętym zbiorniku, w którym mamy jakąś tam ilość kryjówek, coś tam przeżyje z tego na rybku. Są po prostu mniej wymagające ryby, jeśli chodzi o parametry, jeśli chodzi też o rozmnażanie. A niektóre po prostu nawet wcale się nie rozmnażają w warunkach takich sztucznych, akwariowych, hodowlanych. Słuchaj, kolejne pytanie. Co stymuluje ryby do takiego rozpoczęcia tarła, czyli nie wiem, jakieś obniżenie pH, jakiś dodatek świeżej wody, bo wiemy, że w naturalnych środowiskach niekiedy tak zwane obfite opady deszczu lub przypływ wody powoduje to po prostu, że najzwyczajniej ryby się rozmnażają. Co można jeszcze do takiego rzeczy? Oczywiście chyba dobre odżywianie i tak dalej, nie? Najprostszą sprawą, jeśli chodzi o rozmnażanie ryb, jest poznanie środowiska, w którym żyje ryba. Jeśli odpowiednio zagłębimy się w to, gdzie żyje ryba, jest zdecydowanie łatwiej nam wychwycić rzeczy, które nam będą potrzebne do skutecznego stymulowania tarła. Do tego jest nam potrzebne kilka informacji z literatury fachowej. Po pierwsze, kiedy te ryby się wycierają, czy na początku pory deszczowej, czy na końcu, czy w okresie suchym, bo też takie są gatunki. Gdzie się wycierają i co się wtedy dzieje. Jeśli już mamy taką wiedzę, możemy właśnie zadecydować, który parametr tutaj może być kluczowy. Czy podmianka na świeżą wodę, czy woda o mniejszej ilości soli mineralnych, czyli taka jakby deszczówka, czy też zmniejszenie lub wydłużenie dnia, bo to przy niektórych rybach również jest ważna sprawa. Są też takie rzeczy nieoczywiste. Na przykład rozmnożyłem jako pierwszy na świecie Toxotes blitli. To jest taka rybka dosyć mało popularna, bo jest droga. Jako pierwszy na świecie? Tak. Podkreślmy to. Tak. I w przypadku tych ryb stymulatorem do tarła była burza. O czym ja też nie do końca się na początku zorientowałem, że tak jest. Z tego powodu, że
wiedziałem jak zrobiłem to tarło, ale nie wiedziałem o co chodzi. Dlaczego? Tak, Do niego doszło. Dlaczego do niego doszło? Oczywiście jak większość rzeczy wielkich było to przez przypadek. Starałem się przez wiele miesięcy je wytrzeć, próbowałem z różną karmą, z zasalaniem, odsalaniem wody, kombinowałem we wszystkich stronach. W przypadku tego gatunku nie jest nawet jasne do końca skąd one dokładnie pochodzą. Są tam jakieś niejasne informacje, gdzieś to są odławiane mniej więcej od importerów, ale szczegółowy opis siedliska jest ciężki do zdobycia. Tak samo w przypadku parametrów w rzekach, w których one występują, też jest bardzo dużo różnych artykułów, gdzie ciężko jakiś wspólny mianownik znaleźć. Okazało się, że sprawa jest prosta. Wystarczy mi zrobić w odpowiednim momencie podmiankę i zasymulować burzę. Ja to zrobiłem w ten sposób, że zapomniałem po prostu kilkanaście razy coś tam zrobić w laboratorium, gdzie pracowałem i wracałem się, zapalałem, gasiłem światło, zapalałem, gasiłem, a wcześniej zrobiłem im dosyć dużą podmiankę z lekko zasolonej wody na osmozę, co doprowadziło do tego, że ryby zaczęły się momentalnie ze sobą ganiać i doszło do spontanicznego tarła. Ikry było naprawdę bardzo duża ilość, tarło było w 100% skuteczne. O tym co... Młode odchowały się? Nie. To były rybki, które nie mają żółtka w jajku. Dlatego problem z nich był taki, że ja poszedłem wieczorem do domu zadowolony z tego, że rybki się wytarły, a jak przyszedłem rano, to już było po zawodach, bo ikra ta, która leżała na dnie, już dawno się wychluła, bo jak potem się dopiero okazało, te rybki, które są alecytarne, czyli pozbawione żółtka, bardzo krótko są jajkiem. Tak są od razu bardzo krótko inkubują się. Tak, powstaje z nich larwa planktonowa, która zaraz zaczyna pływać, no i oczywiście wciągnęły filtr. Także tarło nie było do końca takie, jakbym chciał. Tutaj jeszcze powiem o tym, skąd wiedziałem o tym, że to jest burza. Pomógł mi w tym profesor Kujała z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Właśnie rozmawiałem o tym przypadku z nim, jak studiowałem akwarystykę i akwakulturę w Olsztynie. I rozmawialiśmy na temat tego tarła, co mogło tutaj być przyczyną. No i on właśnie rzucił ten, po opisie, który mu przedstawiłem, że to pewnie była burza. No i na 99% miał rację, bo nikomu innemu się nie udało tego zrobić w żaden sposób kombinując. Ja też przeprowadziłem wiele różnych prób z rozmnażaniem tych ryb i to była jedyna zmienna, która była inna niż zawsze. To, że... Oprócz Ciebie ktoś jeszcze do tej pory, wiesz, że rozmnożył te ryby? Nie znalazłem żadnego świadectwa, że komuś się udało doprowadzić do tarła. Słuchaj, kolejne pytanie takie, czy wszystkie ryby należy rozmnażać? Bo powiem Ci, że jak niekiedy patrzę na te akwaria, które są mocno naprawdę przerybione tymi gupikami czy jakimiś innymi rybami żyworodnymi, to bardzo to źle wygląda po prostu dla tych ryb. Dlatego wydaje mi się, że nieraz lepszym jest rozwiązanie na przykład trzymać, jak są na przykład akwaria niektóre pokazane, gupiki Endlera, tylko samce. Nie dość, że to ładnie wygląda, bo samce gupików są ładniejsze niż samice, a drugie, że po prostu się nie mnożą, bo niekiedy to jest tych ryb za dużo. No. I tak i nie. Tutaj ma wpływ na to czynnik taki psychologiczny. Ryby, które podchodzą do tarła jakoś lepiej radzą sobie ze stresem, nie walczą tak ze sobą w sposób jakiś dziwny. Poza tym przy niektórych gatunkach ryb, jeśli mamy jednopłciową populację, dochodzi do spontanicznej zmiany płci. Tak jest tak. W przypadku mieczyków czy tam tak samo jest w przypadku zbrojników. Także tutaj w takie trzymanie jednopłciowych populacji często kończy się tym, że i tak mamy dwie płcie, także ciężko z tym wygrać. Aczkolwiek trzymając na przykład same samce można uniknąć walk wynikających z walk o terytorium i o samice. Więc można na przykład kilka bardzo ładnych samców, jakichś tam barwniaków czy innych ryb trzymać w jednym akwarium, gdzie trzymając pary po prostu by się pozabijały. Jest to jakaś metoda, aczkolwiek nie do końca humanitarna, bo czy my byśmy chcieli całe życie żyć sami w towarzystwie innych panów, czy też odwrotnie. Nic na pewno na własną rękę, ewentualnie jak zamkną ludzi w więzieniu. Tak.
Słuchaj, ważne jest też, co później robić, jak już z tej ikry wyklują się małe rybki, czyli jakie postępowania później będą. To jest karmienie, ważna, pierwsze odłowienie tego na rybku. To jest ważna sprawa. W życiu na rybku bardzo ważne jest pierwsze kilka godzin po tym, jak ryba zacznie pływać. Jeśli ryba zacznie pływać, zaabsorbuje swój woreczek żółciowy, jeśli nie nakarmimy ją w odpowiednim momencie, ta rybka skarleje. Nigdy już nie będzie taka duża i ładna, jak powinna być. Jeśli w odpowiednim momencie damy jej pokarm, zaraz po tym, jak zacznie pływać, rybka osiągnie czasem nawet większy rozmiar niż podawany w książkach. Jeśli rybka jest dobrze rozkarmiona w odpowiednim momencie, można osiągnąć naprawdę spektakularne rezultaty. Mi się kiedyś udało wyhodować takie 12 cm kakadu, które było właśnie w ten sposób rozkarmiane. Kakadu to jest naprawdę... To była naprawdę fest ryba, a była rozkarmiana w ten sposób, że właśnie zaraz po tym, jak zaczęła pływać, to dostała pierwszy pokarm. No to jest bardzo ważna rzecz. Często akwarystom nie udaje się odhodować na rybku z tego powodu, że nie mają pokarmu. Co ty im dawałeś? Frytki z kolą? Ja prowadziłem takie pogotowie, zresztą do tej pory mam pogotowie takie akwarystyczne w Łodzi z pokarmami. Można u mnie dostać różne pokarmy drobne na pierwszy pokarm. No wiadomo, jak ktoś nie ma nawet tego głupiego solowca w zamrażarce, żeby go sobie nastawić na wylęk, zawsze można dać nawet nicienie, które też są dobrą karmą na pierwszy pokarm, albo pantofelka, którego łatwo wyhodować na wodzie z filtra, wrzucając do środka tylko ziemniaka i po paru godzinach już mamy pantofelka gotowego do karmienia. Ważne jest, aby w odpowiednim momencie, gdy mamy tarło, mieć pokarm. Jak nie mamy drobnego pokarmu, to doprowadzanie do tarła jest bezcelowe, bo i tak nie wychowamy młodych. Czasem tam kilku sztukom uda się gdzieś przeżyć, jedząc to, co znajdą w akwarium, ale to zawsze nie są jakieś super efekty, które są na tyle zadowalające, że można taką rybkę rozmnażać w dużych ilościach, żeby gdzieś tam ją sprzedać. Poza tym u różnych ryb często tak bywa, że jedna płeć jest bardziej wytrzymała. Dlatego gdy trzymamy w jakichś spartańskich warunkach rybki, to często mamy populację albo samych samic, albo samych samców. Bo po prostu jedna płeć jest bardziej wytrzymała. Tak? Na przykład jest u badisów, samiczki są mniej odporne na wyższą temperaturę. Samcu można trzymać w cieplejszej wodzie, na przykład Dario. Badis bengalski. A samiczki będą zdychały, tak samo jest z okończykami. Samce tutaj z kolei są mniej odporne na ciepłą wodę, samiczki jakoś sobie radzą, a samce degenerują, stają się jakieś karbate, krzywe, brzydkie. To tak jak z krokodylami, też zależy w jakiej temperaturze te jaja są. Wpływ środowiska wbrew pozorom robi dużą różnicę przy hodowli ryb, dlatego im wiernie odwzorujemy środowisko, tym łatwiej nam takie rybki hodować i lepsze są rezultaty. Dobrze, to chyba kolejny temat dość fajnie wyczerpany. Jeżeli już jesteśmy o tych właśnie pokarmach, no to może w kolejnym odcinku zrobimy film, czym karmić ryby najlepiej. Różne są metody, różne teorie są przedstawiane w internecie. A więc w dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam już na kolejny, w którym będziemy rozmawiać o tym, czym karmić ryby. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.